Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil allam, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidil anam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para masyayikh, wa nakhussu bi dzikri guru kita bersama, Doktor Kiai Haji Abdullah Samsul Arifin, malar moghâ beliau senantiasa èparèngè kasehatan, kasaèan sareng Allah. Amin, Allahumma. Wa aidan, Pamanda Kiai Athar Hatta, Aba Holik, bân para masyayikh sè laèn, para kaka', para alè', lawari waga-wagis jami'ah, bân sadhâjâna para muharrik-muharrik An-Nahdhah sè sanget abdhina molja'aghi, Aba Haji Abdussalam, Aba Kholil, bân sadhâjâna para pecinta Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita hadir along-polong ka'dinto tempat, along-polong asholawat, ngaholè, adzikir areng-sareng sè ka'dimma èsebbhuttaghi sareng Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto termasuk bagian dari taman surga. Raudhatun min riyadil jannah. Dhâddhi, misalla bâdâ ca-kanca dâ-ngodâ ka'dinto, pas mangkat dâri romana, pas asatori neng WA-na, OTW surga. Ya ta' kalèro, karena memang bagian dari surga. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ èrejhekkèna maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Apolong sareng para ru-ghuru bân bângaseppo. Amin, Allahumma. Pada malam hari ini adalah peringatan haul Pamanda Kiai Haji Imran Rasyidi Ansori. Para rabu sè samè molja, peringatan ka'dinto adalah peringatan haul, adalah merupakan wasilah perantara agar abdhina sareng para ajunan sadhâjâ terus berupaya untuk menyambungkan hati, menyambungkan rohani dengan para leluhur, menyambungkan hati dengan para pangaseppo sè ampon wafat. Malar moghâ terros asambhunga. Amin, Allahumma. Nabi Ibrahim alaihissalam berkata, adu'a, doa ini diabadikan di dalam Al-Qur'an. Sebagian ulama sampai menyebutkan sebagai doa Ibrahimiyah. Dâ' remma du'aan, "Rabbi habli hukman wa alhiqni bis shalihin." Rabbi, dhu Pangèran kaulâ, hab, aparèngnga ajunan, Ghustè, li dâ' kaulâ hukman, dâ' hukum, dâ' pengetahuan-pengetahuan agama, dâ' pengetahuan-pengetahuan syariat. "Wa alhiqni bis shalihin," dan pertemukan kami dengan orang-orang yang sholeh. Para rabu sè samè molja, orèng coma ajhâr èlmo aghâma malolo ta' cokop, tatapè manabi ta' alhiqni bis shalihin, tidak ada sambungan dengan para leluhur yang sholeh, tidak ada sambungan dengan orèng-orèng sè sholeh, tidak ada sambungan dengan para guru-guru sè jelas, ka'dinto kalèro. Pènter mon aomong. Secara keilmuan luar biasa. Ma' luar biasa. Apa-napa? Iyâ, mon samangkèn cokop belajar dari Google la pènter, po. Cuma pertanyaannya, bagaimana kita bertanggung jawab secara ilmiah? Siapa guru kita sebenarnya? Sehingga kita mempunyai ikatan emosional sè sangat kuat. Ka'dinto perlu dipertanyakan dan dipertanggungjawabkan, para. Mangkana wa alhiqni bis shalihin. Ngèrèm Fatihah, mendoakan bersama, ka'dinto sebagai perantara nyambungaghi ar-rabithah. Rabithah sè sangat kuat, rabithah qawiyah baina tilmidzihi wa syaikhihi. Antara murid dengan guru, antara ana' bân rèng seppo, sehingga ka'dinto merupakan bagian penting di dalam kehidupan kita bersama. Para rabu sè samè molja, bâdâ pertanyaan, kenapa Nabi Ibrahim mengatakan "Alhiqni" kok bukan "Ausilni"? Mon can na'-kana' santrè ma' ta' ngangghuy wasolah, ma' ngangghuy lahiqoh. Kenapa? Karena jawaban sementara yang kami peroleh, lahiqoh ka'dinto mencoba nèroèn lalampana bângaseppo yang kita turuti. Nèroèn lalampana ru-ghuru sè kita toro'. Nèroèn lalampana rèng towa sè kita toro'. Bhunten ta' ngangghuy wasolah. Wasolah mon can na'-kana' santrè. Can na'-kana' santrè Bustanul Arifin, Darul Arifin, Bustanul Ulum sè hadir di tengnga-tengnga kita. Wasolah mon nyongngo' è kamus, artèna balagho, artèna sampè'. Tapè ngangghuy lahiqoh, artèna mencoba mapadâ, meskipun ta' bisa padâ. Mencoba terro nèrowa rèng ghuru, mencoba terro nèrowa rèng seppo, terro padâ, meskipun ta' bisa padâ. Ma' ta' bisa padâ, karena indallah, posisi ana' bân rèng seppo ka'dinto tidak bisa disamakan. Posisi morèd sareng ghuru ta' bisa disamakan. Meskipun kadhâng bâdâ morèd lebbi alèm daripada ru-ghuruna. Meskipun bâdâ ana' lebbi soleh daripada rèng seppo. Tapè para rabu sè samè molja, sebagai ana' jhâ' koma engko' polana aromasa lebbi alèm daripada rèng towa. Bâdâ pertanyaan, dâ' remma bâ'-abâ'ân sè abhâktèya ka rèng towa? Dâ' remma bâ'-abâ'ân sè abhâktèya ka ru-ghuru, mon ru-ghuru ta' soleh? Ghuruna abdhina ta' soleh. Ghuruna abdhina bejjat kalakowanna. Rèng seppona abdhina alako ma'siyat malolo. Dâ' remma abdhina sè abhâktèya? Bâdâ pertanyaan seperti itu, para rabu. Kènga'è, ayat yang saya baca barusan, "Wa alhiqni bis sholihin." Titik poinnya adalah sholihin. Para rabu sè samè molja. Kalau kita mengaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa salas." Manabi ana' Adam ka'dinto matè, seluruh amalnya terputus kecuali tiga hal. Yang pertama, sedekah jariyah, yang kedua, ilmu manfaat, yang ketiga adalah waladun saleh yad'ullah. Sè èkoca' ana' soleh di dalam hadis ini adalah yang yad'ullah. Mon ta' yad'ullah, yang tidak mendoakan orang tuanya, ta' mendoakan ru-ghuruna, ya ta' soleh. Mon terro èkoca'a soleh adalah orang yang mendoakan orang tuanya. Mon terro èkoca'a soleh, terro èkoca'a morèd sè patot bân soleh adalah morèd yang mendoakan kepada guru-gurunya. Tapè mon la kaloppaèn memutus tali ikatan rohani, ikatan hati, ta' toman ngèrèm Fatihah, ya berarti ta' soleh. Pertanyaan polè, berapa kali kita wajib mendoakan di dalam sehari semalam? Kalau kita mengaca pada salah satu ayat dalam surah Al-Isra, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Yang pertama, Allah awâjibhâghi abdhina bân para ajunan sadhâjâ untuk bertauhid kepada Allah, untuk nyembah kepada Allah. Para rabu sè samè molja, berapa kali kita è dâlem saarè samalem èpakon bertauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sanapa kalè? Ma' tadâ' sè ajâwâb. Sanapa kalè? Lèma kalè. Lima kali kita diwajibkan bertauhid, ongghu-ongghu nyembah dâ' ka Allah secara langsung. Yang nomor dua, "Wabil walidaini ihsana." Pakon abhâktè kepada kedua orang tua. Para rabu sè samè molja, lèma bâkto solat suruh tunaikan kepada kita, diwajibkan untuk kita laksanakan. Allah menyandingkan kewajiban itu dengan "Wabil walidaini ihsana", dengan kewajiban abhâktè kepada kedua orang tua. Dan ingat, ketika menggunakan pendekatan munasabatul ayat, di dalam akhir ayat, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Dhâddhi, abhâktè kepada kedua orang tua, ta' cokop abhâktè malolo, tetapi juga kita lanjuttaghi, sambungngaghi kalabân mendoakan kedua orang tua. "Wa bil walidaini ihsana," bân ayat "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah," bâdâ sambungan wau, mon can na'-kana' santrè, wau atof. Ketika kami melihat di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, wau neng ka'dinto mempunyai makna lil jam'i. Ibnu Katsir di dalam kitabnya mengatakan muqaranah. Jadi, muqaranatus shalah wa muqaranatu wa bil walidaini ihsana. Asolat lèma bâkto diwajibkan kepada kita, juga berbakti kepada orang tua sama dengan kewajiban solat yang sudah diwajibkan kepada kita semua. Juga sekaligus mendoakan kedua orang tua. Maka jawabannya, palèng sakonè' saarè samalem mendoakan kedua orang tua èngghi ka'dinto lèma kalè. Malar moghâ èparèngana istiqomah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Orang tua dan guru adalah salah satu perantara, perantara abdhina sareng para ajunan sadhâjâ untuk semma' dâ' ka Allah, untuk dalam bahasa tasawuf, untuk wusul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kita ta' lèbât jembatan rèng seppo duwâ' ka'dinto, makè la rèng seppona jhân ghellâ' orèng ahli maksiat, makè la ghuruna orèng ahli maksiat, tapè jembatan ka'dinto wajib kita pakai, wajib kita gunakan. Karena para rabu tetap ridhallah fi ridhal walidain. Allah ta' kèra ridho kepada kita kalau kita tidak mendapatkan ridho orang tua. Begitu juga ru-ghurun abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Ya, mon ru-ghurun kita ahli maksiat, mon rèng seppona kita ahli maksiat, mon kita orèng sè soleh, mon kita adalah orang-orang yang mendoakan mereka-mereka, maka karena kesolehan kita paghi' neng sowarghâna Allah, karena kita divonis sebagai orèng soleh, kita akan najâ' mereka-mereka semua. Amin, Allahumma. Mandhâr salèng najâ'â. Amin, Allahumma. Mangkana disebutkan di dalam beberapa kitab, sering diceritakan sareng para muballigh, para penceramah, di dalam kitab Daqaiqul Akhbar dan kitab-kitab yang lain. Bâdâ rèng seppona ta' soleh, ana'na soleh, paghi' najâ' rèng seppona. Mangkana ontongnga rèng seppo sè mangajhi ana'na enga' ka'dinto para rabu. Rèng seppona ta' tao ngajhi, ahli maksiat, terjerumus alako maksiat karna kèng ta' tao. Maka sè najâ' na'-ana'na. Bâdâ ru-ghuruna. Ru-ghuruna mungkin terbelecar karena sempat melakukan kesalahan, dosa, dan lain sebagainya, sehingga sempat terbelecar ke nerakana Allah. Ètajâ' bi' morèdda. Bâ'na ma' bisa maso' sowarghâ, èngghi abdhina èbâli'in sareng kiyaè fulan, abdhina èbâli'in sareng ustad fulan, abdhina èbâli'in sareng pa' ghuru fulan. Bâdâ è dimma satèya? Bâdâ neng naraka. Tajâ'aghi, ya Allah, tajâ'aghi malaèkat. Disebutkan. Dhâddhi, "Wa alhiqni bis sholihin," di dalam kitab Ibnu Katsir juga ebba' ka'dinto adalah bermakna ma'iyah, yakni along-polong. Makè bâ'-abâ'ân ta' soleh, tapè ghuru orèng sè soleh, orèng sè karaddhu dâ' ka Allah, manabi bâ'-abâ'ân terros ngèrèm Fatihah, masambhung atè dâ' para ru-ghuru, insyaallah èpapolong sareng orèng sè soleh. Bâ'-abâ'ân ta' soleh, rèng seppo duwâ' soleh. Abhâktè ka rèng seppo duwâ', mabhâghus dâ' rèng seppo duwâ'. Insyaallah, ma'iyya bis sholihin, beserta dengan orang yang soleh. Bâ'-abâ'ân soleh, rèng seppo ta' soleh, ghuru ta' soleh. Mendoakan terus, abhâktè terus, karena bâ'-abâ'ân soleh, insyaallah, ma'iyya bis sholihin. Along-polong sareng orèng-orèng sè soleh. Para rabu sè samè molja, ketika kita sudah memegang kedua kunci ini, abhâktè dâ' rèng seppo duwâ', abhâktè dâ' ghuru, cèpon abdhina ghi' oro sempat disinggung. Ini merupakan kunci jembatan untuk wusul ilallah, menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena para rabu, mon bâ'-abâ'ân ka'dinto semma' kepada Allah, mon bâ'-abâ'ân ka'dinto pon semma' sareng Allah, beres setiap urusan kita. Ghâmpang sadhâjâ urusan kita. Ada salah satu cerita. Ini disebutkan di dalam salah satu buku, nama bukunya itu Li'annaka Allah. Buku ka'dinto sudah diterjemahkan di dalam bahasa Inggris, bahasa Korea, bahasa Turki, dan lain sebagainya. Ditulis oleh salah seorang dosen kampus Universitas Ummul Qura Mekkah, Saudi Arabia yang terkenal di sana. Di dalam buku itu menceritakan ada salah seorang mahasiswa. Bâdâ seorang mahasiswa yang semma' kepada Allah, ahli ibadah kepada Allah, bagus secara sosial kepada rèng seppo bân para ru-ghuruna. Suatu ketika, mahasiswa ka'dinto keburu mangkadhâ kuliah. Mangkadhâ kuliah hampir terlambat. Akhirnya ketika mangkadhâ kuliah, para rabu ngebbut, nompa' mobil ngebbut. Panan ketika dâpa' ka pertengahan perjalanan, akhirnya bâdâ orèng arak-orakan, "Pak, Pak, berhenti, Pak, berhenti, Pak, berhenti, Pak. Berhenti, Pak," terros pagghun ngebbut. Akhirnya pas ngerem. Di ngerem, "Ada apa, Mas?" "Pak, minta tolong saya antarkan ke kantor polisi." Pas èater bi' pemuda ghellâ', seorang mahasiswa Ummul Qura Mekkah, Saudi Arabia ghellâ'. Èaterraghi ka kantor polisi, aomong neng è mobil pas, "Mas, kenapa kok mau ke kantor polisi?" "Pak, saya ini jemaah umroh dari Indonesia, Pak. Paspor saya hilang, tas saya hilang, uang semuanya saya hilang, Pak. Saya bingung, saya 3 hari 3 malam sudah tidak makan, Pak." Ya mari, dâpa' ka kantor polisi, maso'. "Maaf, Pak, saya tidak bisa mengantarkan ke kantor polisi. Ini saya ada uang 83 riyal. Semoga bermanfaat untuk Bapak. Mohon doanya ya, Pak. Saya semoga nututi kuliah. Karena hari ini adalah perkuliahan terakhir, minggu depan sudah ujian, Pak." Akhir èsabâ' orèng jemaah umroh ghellâ', èsabâ' pemuda ghellâ' langsung ngebbut. Mangkat ka kampus. Mangkat ka sakola. Dâpa' ka kampus para rabu, ternyata perkuliahan sudah selesai. Bingung, kapan abit minggu depan ujian. Minggu depan ujian, akhirnya soal apa-apa, perkuliahan yang sangat sulit bagi mahasiswa-mahasiswanya pada saat itu. Èparèngè soal pa'-empa' para rabu. Seluruh mahasiswa sè asakola, sè akuliah pada saat ghânèka, itu hanya bisa jawab satu, dua, satu, dua. Tadâ' sè sampè' bisa tello soal, tadâ' sè bisa jawab. Sedangkan pemuda sè abhânto jemaah umroh Indonesia ghellâ', sè sempat aberri' pèssè 83 riyal ghellâ', ternyata sama sekali tidak bisa menjawab soal sè empa' ghellâ'. Tenang, cerita belum selesai. Tapè para rabu, minggu depannya lagi ada pengumuman nilai. Pengumuman nilai diumumkan. Sadhâjâna ollè 25, ollè 40 nilai, ya, ollè 50. Tadâ' sè ollè. Kuliahna malarat, tadâ' sè ollè 70, tadâ'. Sementara pemuda ghellâ', pemuda sè soleh, sè semma' dâ' ka Allah, pemuda sè bhâghus dâ' rèng seppo duwâ' bân dâ' ru-ghuruna ghellâ', ternyata para rabu mendapatkan nilai 83, persis dengan jumlah uang riyal yang diberikan kepada jemaah umroh sè posang ghellâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau kita sudah semma' kepada Allah, urusan ghâmpang. Pagghun èpasaè secara akal dan logika. Dâ' remma sè bisa ollè nilai 83 sementara ta' bisa jawab sama sekali. Tapi apa yang terjadi? Dia tetap mempunyai nilai yang banyak. Mangkana para rabu, saat kita melaksanakan ibadah bân sadhâjâ amal soleh, Allah menyebutkan, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Nyo'ona tolong sampèyan kabbhi. Bis sabri, kodhu sabbhâr. Dhâddhi makè la jân-ojhân mangkat ka An-Nahdhah. Sabbhâr. Malar moghâ èghânjhâr sè rajâ sareng Allah. Amin. Allahumma. Was shalah. Solat pamapan. Solat pabhâghus. Solat pahusu'. Ka'dinto mangkana seringkali juga kenapa para kiai-kiai, khususnya para kiai-kiai sè bâdâ neng è Nahdlatul Ulama, apa-napa? Sering abdhina ngèdhing pertanyaan di akar rumput seperti ini. Apa-napa ma' sering ngajhâk shalawatan? Nga' Gus Aap mendirikan An-Nahdhah, "Ayo shalawatan, shalawatan." Ma' sè ngajhâk shalawatan atau para kiai-kiai sè laèn? Ma' coma ngajhâk shalawatan. Ma' ta', "Ayo abhâjâng, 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 abhâjâng." Ma' ta' saka'dinto. Ma' para kiai, para habaib yang mendirikan majelis-majelis shalawat mengajak kepada masyarakat, "Ayo shalawatan." Bânnè ngajhâk asholat. Abdhina teringat di salah satu cerita Kiai Haji Sufyan Miftahul Arifin, Seletreng, Situbondo. Beliau tatkala diberi pertanyaan seperti ka'dinto para rabu, jawabna dâ' ajunan kiai ma' coma ngajhâk orèng untuk shalawatan nariyah. Ajunan kiai ma' coma nyoro orèng shalawatan nariyah, ma' ta' soro asholat bhâi. Ponapa jawabna beliau? Sholat rèya berrâ'. Nèka jawab. Sholat rèya berrâ'. Mangkana mon can na'-kana' ngodâ sè nyongngo'an film samangkèn ka'rowa. Yang berat itu rindu. Sudah, jangan rindu, karena rindu itu berat. Yang rindu itu, yang berat itu bukan rindu. Rindu itu malah asik, para rabu. Ngabâs jhâjhân, enga' ka Yuli. Ngabâs ka kembhâng, enga' ka Sinta. Ngabâs sobluk, enga' ka Salma. Berarti Salmana enga'. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang berat itu bukan rindu. Tetapi apa, para rabu? Allah adhâbu lanjutan, "Wasta'inu bis sabri was shalah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Salat itu berat. Dan ndak berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Malar moghâ èparèngana semangat abhâjâng. Amin, Allahumma. Malar moghâ èparèngana istiqomah. Amin, Allahumma. Para rabu sè samè molja. Harapan para alim ulama, para kiai yang membimbing kita, èajhâk sholawatan, mè' pola atèna kabukka'. Sè partamana bhâjângnga la'-colla', ma' bisa, mè' bisa, mè' pola pas dhâddhi istiqomah, dhâddhi tepat waktu bhâjângnga. Mè' pola sè sabellunna korang ajhâr ka rèng towana, calonga' ka rèng towana, pas dhâddhi abhâktè ka rèng towana. Amin, Allahumma. Sè kaloppaèn ka ghuruna, sè partamana loppa ka ghuruna, mè' pola pas dhâddhi enga'an bân terros asambhungnga. Para rabu sè samè molja, itulah harapan para guru-guru kita. Sebagaimana Kiai Abdullah Samsul Arifin, èjâgâ nganu napa bimbing para ajunan sadhâjâ. So-lessoèn. Coma karna ibtigha'a mardhatillah. Nyarè ridhona Allah, èjâgâ sareng beliau para rabu. Malar moghâ èparèngana kakowadhân bân kasèhadhân sareng Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè samè molja. Kita sebagai umat manusia, sebagai umat muslim, sè terakhir, malar moghâ èparèngana kakowadhân iman sareng Allah. Amin, Allahumma. Rasulullah adhâbu, "Al-imanu yazid wa yanqus." Iman itu terkadang atamba, terkadang akorang. Samangkèn kadhâng 70%, lagghu' kadhâng 40%, lagghu'en polè 80, lagghu'en polè 90. Iman yazidu wa yanqus. Harapan kita malar moghâ terros kowat iman, sehingga setiap hari, setiap malam ajâgâ solat lèma bâkto, terros, terros-terrosan sampè' bâ'-abâ'ân matè, èpanggil dâ' ka hadirat Allah, tetep istiqomah abhâjâng lèma bâkto. Amin, Allahumma. Sè bâ'-abâ'ân abhâktè ka rèng towa, istiqomah sampè' matè. Istiqomah abhâktè dâ' rèng towa. Amin, Allahumma. Ini merupakan bagian dari keimanan. Tetapi kalau keimanan sudah lemah, solatta bâng-tobâng, ka rèng seppo calonga'. Mèlana para guru-guru kita, para alim ulama mengajarkan kepada kita agar berdoa kepada Allah, agar iman terus dijaga sareng Allah. Amin, Allahumma. Tetap full imanna. Tetap istiqomah imanna. Sè partamana, ponapa ka'dissa'? Ahli ibadah, ahli sholawat, ahli abhâktè dâ' rèng seppo duwâ', tapè iman kadhung ta' dâteng, iman kadhung lemma. Pas kennèng ghudhâ'ân cewek para rabu, tergoda pas. Akhèr terjerumus alako zina dan lain sebagainya. Mangkana mon enga' neng è berita lambâ' bâdâ bang napi, kejahatan terjadi bukan karena adanya niat dari sang pelaku, tetapi kejahatan terjadi karena adanya kesempatan para rabu. Maka waspadalah, waspadalah, waspadalah. Kan bâdâ lambâ', kan? Kemaksiatan terjadi bukan karena ada niat, seringkali seperti itu. Tapi kemaksiatan terjadi karena adanya kesempatan para rabu. Maka waspadalah, waspadalah, waspadalah. Bâdâ abhâjâng malolo. Orèngnga bhâghus, mondhuk cè' abiddhâ. Tapè suatu ketika bi'-dhibi'ân neng è romana para rabu, bâdâ cewek raddhin maso' pas. "Mas, ayo, Mas." "Apa, Lè'?" "Ko' tako' ka dhusa, Lè'." "Ayolah sakejjhâ', Lè'." Lagghu' ella. Anèka mon iman teppa'na lemma. Tergoda dengan rayuan-rayuan setan. Pas teppa' ka binèna orèng, dhu, lopot. Pas lakèna teppa' marantau sè binè' ghellâ', bâdâ è Sorbhâjâ, bâdâ è Bali, bâdâ è Malaysia. Pas nelpon kalagghu'ân ka lakèna, "Paparna bân ka' è dissa' ka', engko' nang-tennang è dinna'." "Aku sudah ada yang menjaga." Allah, ella mon teppa' ka binèna orèng, Lè'. Pa'-bapa' rè, palèng. Ya, mon teppa' ka janda, mon paraban, mon kèran ghellem, ya ta' paraban, nomer 2, nomer 3. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, ra, kor kabbhi. Kan sè èlarang itu mon ta' qabiltu nikahaha nèka tadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ mal-amalan dâri Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Ka'dinto abdhina ngaollè riwayat dâri Kiai Haji Ihya Ulumuddin Pujon Malang. Mal-amalna mon terro kowadhâ iman, full terros imanna, dâ' remma. Pakon pabânnya' maos La ilaha illallah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ngèrèng areng-sareng. La ilaha illallah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ka'dinto pakon pabânnya'. Tojjhuwân ponapa? Abâ' kowat iman, kowat Islam, jhâu dâri ghudhâ'ân-ghudhâ'ân cewek yang sangat cantik jelita ghellâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, bâkto ampon cokop malem, mungkin ka'dinto sè bisa abdhina èatorraghi. Korang lebbina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.